Good morning, ladies and gentlemen. It's your boy, Opepe, the special interviewer. And today, I have my guest. Yeah, good day, everyone. My name is Doctor Nwokedi. That's my name. And as you can see, I'm a medical doctor. Not a doctor by degree, I am a medical doctor. And I'm here to seek your counsel or your advice, if I rather might say. So that's why I'm here to seek your advice in total. You're welcome. Yeah, thank you very much. So you doctors, what do you people do? Yeah, we doctors, we do what we do best, you know, treat the ill, treat patients in the hospital. Yes. Not only patients, we also administer drugs, injections, and medications to the patients also in the hospital. Yeah. So na you people dey treat that woman. I talk am! Anytime wey that woman dey with you, when go like this, people go must die. Person no die like this. Person go run mad. Hey! Now you carry her come my office. Wait, wait, wait. Talk am! When you dey enter here, I know say this na you and that woman presence. Calm down, my guy, calm down, okay? I say we treat patients, not patience. Patients, that's patients in the hospital, means a sick person. That's what we do, not patience. Yes, yes. Yeah, patients. Yeah, someone that is not feeling fine. You know, Nigeria here, people talk say, "Person wey no dey feel fine." So we treat patients in the hospital. That's our work. Not patience. Yes, thank you very much. Yeah. You go make me understand. So what are your people challenges now? Yeah, you know, Nigeria economy is really, really serious now. It's really tough, you know. Now we doctors, we earn very small money as doctors. You know, when growing up as a kid, you know, everybody wanted to be a doctor, but not everybody is a doctor now. But we doctors now, some of us are even regretting being doctors in Nigeria because the money is too small. You know, the government is not even paying some of us. We go on strike, you know, some of us protest and so on and so forth. And we even lack equipments in the hospital. We in the public hospitals, it's literally nothing there for us, you know? So that's our main challenges. And the money we even get is not even enough for a month. You know, fuel is how much a liter now? And if I'm paid and I go to work every day, in the morning, in the night, there's nothing left out of my salary. So literally all my salary goes into fuel, fueling of my vehicle and other things. So yeah, I think you can throw more light on that, on how to advise me on how to save my money. That's why I was recommended to you. So I think you can do justice to that. I believe you can do justice. So I'm here to seek your opinion. What do you When you dey come here, I think say na for your hospital you dey work. No, I'm a government worker. I'm a civil servant. I don't own my own personal hospital. I work in more than one government hospital. Yes, but the money is still not enough. So I had to open a pharmacy, not a hospital. The person that referred me to you told you a pharmacy, not hospital, please. Yeah, so. But you no dey do drug, you dey sell medicine. People, you tell person drink paracetamol, you go bring am paracetamol. Everybody know say pata pata paracetamol na 500. No. You go sell am 10,000. Excuse me, I don't do drugs. I recommend drugs. Okay? When you say someone does drugs, means the person does cocaine, take codeine. I recommend. I don't do drugs for people. Okay? So I recommend to the pharmacist. The pharmacist dispenses drugs. That is how it works. Okay? Yeah, thank you very much. I fit talk to you as a brother. Why not? Go on. That's why I'm here. You calm down. I'm always calm. Calm. If you go like, I will comot my cap. No, there's no need for that. LP! Na why I wear am. You go enter for coffee business. Coffee business. Coffee. Tell them make they post you for Sambisa Forest side. That place hospital dey. You go coffee. Akpati. Akpati ozu. Akpati ozu. I thought you said coffee business. Coffee, that's the drink. Coffee drink. Akpati. Akpati ozu, that's coffin. Coffin business. How does coffin business come in my line of work? Person no dey die for your hospital? Our work is to save those that will die. We are not 110% guaranteed that people won't die. People die. If you die, wetin dem go use bury am? We put them in the morgue. Who go bury am? Wetin dem go use bury am? You put am for ground. We bury the person in the casket. Yes. That thing wey you call. Start am for that Sambisa forest side. Open big shop. You go sell well. I should open a big shop. The way wey hunger dey take kill people now for your hospital. No, it's your hospital, not mine. We don't kill people in my hospital. Person wey dey hungry come your hospital, no be medicine you go give am. Medicine dey give food? Give am medicine, e go die. Put am for casket, dem go bury am. You dey tell me something. Okay. People come to my hospital hungry. You dey give am food? I am not Jesus Christ that fed the thousand. No be medicine. I can advise you on what to eat before we administer drugs to you. I don't distribute food. We don't have palliatives in our hospital. Baba, I dey advise you make you give am medicine, put am for coffin, you bury am. You know how many people wey dey die for your hospital now? People don't die in my hospital, point of correction. I'm not going to say this again. People don't die in our hospital. I go call the name o. I go call the name now. Excuse me, can I ask you a question? Are you sure you're feeling fine? Why? Okay. You're sure you're feeling fine? You're sure about that? Yes. So if we should run a check on you now, you're fine? Over. My brother, you're not fine. Because how will you... Who even carry me come this place, sef? I asked you on how to save my money. You told me I should open a casket business in Sambisa Forest. Is that, if you're in my shoes, is that what they will advise you to do? I dey on my own, you go enter school, finish door. How me and you go wear the same size of shoe? My brother, you're not feeling fine. Arụ adịrọ gị. In fact, let's forget this English. Yeah. Isi adịrọ gị mma. If I call security, make they come here. The security should come. How are two? Arụ adịrọ ha mma. Listen to me. I came here, you told me to start coffin business. I came here, you say people die in my hospital. People will never die in my... It's your hospital that people will die. I came here, I told you I treat patients. You told me it's patience. It's you that patience will give poison. It's not me. It's not my patients. Ọ gị nwa ka Patience Ojoko ga-enye poison. Ọ gị nwa. Oga, comot for my office. Hey, hey. Comot! Comot. You too, you too, comot. Comot this cloth wey you dey wear. You disguise. Come, which school did you even go to that they gave you degree in interviewing, abi? No, no, just look at your, negodu onwe gị anya. Someone that is an interviewer, an advisor. Who is even advising you? I pity for the person that, if you can be like this, the person advising you. Ebere ya na-emezi m. You go comot for my office. Ah, fight go start here. Start fight what? Everybody dey here now. Yeah, I calm down. See. Everybody dey here. Better see, calm down. Better calm down. I say, Oga, calm down. No be me because of your problem. Because of which your problem? I came here for that. You know how much I paid to be here? Yeah, you're telling me that. Oh, see, I will scatter this office now. Don't try me. Hey. See, I need a refund on that money. If you guys don't refund me my money, I'm not leaving this place. Which kind of stupid advice is this one? She can't start casket business in Sambisa Forest. See, I need refund. Achọrọzi m interview. I don't want my interview again. I need refund, please. Instant refund. And all of you in this office, you people can come to my hospital for checkup. You see, I don't mean, all of you are sick in the head. Hunger is in your... How can... No, look at yourself now. How will you dress like this? And... Oga, refund. I can write my account number for you now. For the first time wey I dey leave my office, comot be this. Leave, go, where are you going to? Come on, refund me my money also. Don't tell me to calm down. You are the one that told me to calm down. I have been calm since. I have been calm. I have been. Shebi, go away. Pass this place now. Just si ebe a gafee. If I don come Yaba left for you here now, you see yourself in psychiatric hospital. Pass now, gafee, pass. Oga, sit down and refund me my money. You also, where are you going? Where do you even know you are going? Don't tell me that. Don't tell me that thing. Security! Security, gini. They should come now.